ספעציעלער ארדער אוו די דעי. ווי וואנט משיח? וואס באמת האט מען געדארפט מרעיש אימה זיין היתכן אז ס'איז דא א חדר אדער א בית ספר אדער א תלמוד תורה וואס שליסט זיך אינגאנצן בימי הקיץ, וואס הייסט מען שליסט א בית חיים, א בית החיים, און למעליותא פון א תורה היא חיינו, קומט צו גיין א טאג אין יאר וואס ער איז געשלאסן, און ניט נאר א טאג נאר וואכן. און ניט נאר וואכן נאר חדשים. די טענה ס'איז ניטא קיין געלט, וואס הייסט ניטא קיין געלט? א זאך וואס פארבונדן מיט לעבן, און פארבונדן מיט לעבן פון קינדער, וואס דער לעבן פון קינדער איז דאס פירות וואס עושה פירות, דאס איז זרעם וזרע זרעם עד סוף כל העולם. על כל פנים האט רחמנות אויף די קינדער, זאלן זיי האבן אן אפרו, ס'איז נישט שייך זיי זאלן קיין אפרו פון לעבן. דאס איז פונקט דער היפך פון אפרו.